Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно, бука барыгытыгар Улуу Эбэбит кытылыттан, Улуу Байҕал кытылыттан эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги манна кэлэммит дьиэ кэргэнинэн Мамай диэн сиргэ сынньана сылдьабыт. Ону дьиктиргээн дьэ бу Мамай диэн туох ааттаах эрий диэммит дьонтон сэргэттэн ыйыталаһан көрбүппүт Муома диэн эбит. Эбэҥкилии тыалаах эр диэн, ойуурдаах эр диэн, тайха диэн тылбаастанар диэтилэр. Ол курдук отто өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан эбэҥкилэр уонна сахалар алтыһан олорбуттара үрдэ үгүс элбэх. Онтон биһиги кэпсэтиибит ол туһунан буолбакка ааспыттааҕы кэпсэтиибитин халҕаан, устуубун устууну халҕаан бу билиҥҥи кэмҥэ киһи туругун, киһи ис туругун туһунан туох эмэ көмөлөөх буоллун диэн ол хайысхаҕа эмиэ кэпсэтиини халҕаары гынабын. Биллэн туран, аан дойдуга билигин балаһыанньабыт уустук. Кытай сэриилэһэ курдук гынар үрдэ эрэх омук, биллэн туран, улаханнык сэриилэһиэ суоҕа диэн эмиэ этэллэр. Ол гынан баран билигин балаһыанньаны киһи олох билбэт. Урукку Югославия сиригэр эмиэ уот күөдьүйэн кэлиэх курдук гынар. Афганистаҥҥа, Азербайджан, Армения, Иран, Ирак, куруук буоларын курдук Израиль. Дьэ итинник аахтахха сүрдээх элбэх. Онно-манна көрдүгэн уотун курдук сэрии уота өрө күөдьүйэн кэлиэх курдуга. Былыргы өбүгэлэрбит этэллэринэн аан талха диэн бу арылы маҥан халлаантан сатыылаан үрдээх күүстээх аныгылыы эттэххэ энергия кэлэн сиргэ биллэн ол дьонунан таххан илбис иҥэрэн дьоҥҥо илбиһи уһугуннаран дьон кыылын уһугуннаран ити барыта айылҕа тэҥниир күүһэ буолар. Эр киһи наһаа өйүнэн баран хааллаҕына, сымсаатаҕына, дьахтардыҥы оҕус айылҕаланнаҕына, оччоҕуна айылҕа уһугуннарыахтаах инни наһаа бэлэмҥэ тааллаатаҕына, онно өтүүлүү сылдьан киһи ороҕор көрдөҕүнэ кырдьык даҕаны эр дьон алыс да буолбуппут диэн киһи көрөр. Иһэ суох киһи төрдүн ааспыт иһэ суох киһи диэн олох үрдээх аҕыйах курдук. Баҕар сынньанааччылар оннук буолуо. Ол гынан баран онтон бу билиҥҥи олохпут урукку курдук буолбатах. Эр киһи хара үлэни кытта өрө мүккүһэ, өрө мөхсө сылдьара билигин суох. Ол иһин дьэ итинник кэмиттэн кэмигэр айылҕа эр киһини уһугуннарар. Ону дьэ киһи иитиллиитин быһыытынан политиканы хайдах көрөрө бэйэтин көҥүлэ. Онно ото государство даҕаны син биир үүннүөхтээх, тэһиинниэхтээх дьонун-сэргэтин хайа баҕарар государство оннук эбээһинэстээх. Ол үчүгэй даҕаны, куһаҕан даҕаны диэммин эппэппин. Оннук баар, хайа баҕарар государство иһин биир сымнаҕас салайааччылаах буоллаҕына, норуот сотору буолан баран сымнаҕас салайааччыны түннэри көтөн биһэр. Син биир кытаанах оҕус илиилээх буолуохтаах. Онтон алыс кытаатан хааллаҕына эмиэ өрө туран норуот ол салайааччытын самнаран атын тутула аҕалан Оннук дьэ хамсааһын ти судаарыстыба өттүгэр, политика өттүгэр куруук буола турар. Оттон дьон-сэргэ онно сөп түбэһиннэрэн ким биир хайа баҕарар киһи бэйэтин баар балаһыанньатыгар онно түбэһиннэрэн. Ол онтон тирэхтэнэн онтон салҕаан. Онтон көрөн-истэн иннин диэки баран иһэр. Билиҥҥи кэмҥэ биллэн туран биһиги этэрбит-тыынарбыт тоҕуону сыллар курдук буолбатах, элбэх хааччах баар. Хокуон өттүнэн ити сөп дуу сыыһа дуу диэммин ону мин эмиэ тугу даҕаны этэр кыаҕым суох. Политика өттүгэр киирэн бардахха уһуга биллибэт, улуу улахан мөккүөр куруук арыллан кэлэр. Ону билигин да көрөбүт бу интернет эйгэтигэр. Бу икки уруулуу омуктар охсуһууларыгар икки өттүттэн биир тыллаах буоланнар дьэ киирсии бөҕөтө, аймалҕан бөҕөтө, атааннаһыы бөҕөтө. Ол хаһан даҕаны тохтуур аата баара биллибэт. Оннооҕор оттон дьон көрсөн бараннар аһыы, арыгылыы олороннор бэйэ-бэйэлэрин тыл-тылга киирсибэккэ өлөрсөн кэбиһиилэрэ кытта таххар. Оннук кытта баар билигин. Ол оттон тас эйгэ диэн. Өй-санаа көрүүтэ киһи буоллаҕына киһи барахсан оннооҕор бу сүүһүнэн мөлүйүөннээх омук Һин биир хайдах даҕаны гынар кыаҕа суох улахан өттүнэн утарылаһан оннук улаханнык уларытар, хамсатар кыаҕа суох. Эмиэрикэ 68 сыллаахха Вьетнамҥа хаба түспүтүгэр 4 мөлүйүөҥҥэ тиийэ тахха киһи 4 мөлүйүөтэ тахха киһи таххан бырачыастаан утарсан туох даҕаны хамсааһыны киллэрбэтэхтэр. Ол курдук өскөтүн бу хамсааһын буолуохтаах буоллаҕына бу сэрии дуу, аймалҕан дуу кэлиэхтээх, буолуохтаах, дьону үөрэтиэхтээх, сыһытыахтаах, сымнатыахтаах эбэтэр отуорун алдьатыахтаах буоллаҕына, оччоҕуна дьэ ин биир бу үөһэттэн ыйаах курдук бэйэтэ буолан бара турар эбит. Онон син биир охсуһуу диэн баар. Киһи санаатын этэр, чугас дьонугар да буоллун, сорох оттон тулуйбакка уулуссаҕа таххан туран былдьанар, билэ-билэ оннук кэм буолар. Уонна да билигин бэйэбит Сахабыт сиригэр эмиэ ити иитээччини кытта Бүлүүгэ буолбут быһыы-майгы эмиэ көрдөрөр. Тугу көрдөрөрүй диэн. Биһиги билиҥҥи кэмҥэ бу аҥардас эмоциянан, чувствонан эрэ буолбакка, суут-сокуон өттүн эмиэ билиэхтээхпит. Ол өттүн үчүгэйдик ыраҥалыахтаахпыт. Ол аата куруук бу маннык кэмнэргэ өй уонна киһи туруга холбоһуохтаах диэн билиитэ-көрүүтэ аҥардас оннук буолуохтаах, инник гыныллыахтаах диэнинэн ханна да ырааппаккын. Сокуон хас биирдии букваны аахсар, хас биирдии сыыппараны аахсар. Ону барытын билэр-көрөр эмиэ күүстээх буолуохтаахпыт. Онтон дьэ эргийэн кэлэн, билиҥҥи буола турар быһыыга-майгыга көрдөхпүтүнэ, киһи туруга манна хайдах үлэлиирий диэн. Баттаммыт, атаҕастаммыт санаа баар буоллаҕына, куруук баттал атаҕастабыл кэлэ турар. Өлбүт хаалбыт курдук оннук киһи бэйэтин сананар буоллаҕына, оннук быһыы-майгы эмиэ олоххор үөскүү турар. Ол иһин киһи бу орто дойдуга махталынан, тапталынан, астыныынан, дуоһуйуунан сылдьыахтаах. Оннукка киһи хайда тиийэн сөбүй? Бу орто дойду тутулун билэн, киһи кута-сүрэ өлбөт диэни ону өйдөөн. Өлүү диэн бу айылҕа анаабыт киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ тиийэн кэлэр чааһа өлүүтэ буоларын ону өйдөөн. Онтон ханна даҕаны куоппаккын, ханна даҕаны ырааппаккын ону билэн. Мин билигин ити тибеттэр кинигэлэрин «Тибетская книга жизни и смерти» диэн кинигэни көрө сылдьабын. Пока улаханнык ааҕа иликпин. Аҕыйахтык онон-манан көрүтэлээтим. Бука ааҕарым буолуо. Саҥа өйдөбүллэри дириҥэтэн. Аан бастаан айылҕаттан бэйэтэ өйдөбүл кэлэр. Онтон ити киһи кинигэни көрдөҕүнэ, Сөптөөх кинигэ түбэһэн, ону дириҥэтэн, чопчулаан бу олоххо орто дойду олоҕор салайан биэрэр. Аҥардас кинигэттэн киһи билии ылбат. Ис билиигин кытта тэҥҥэ туттаххына тэҥҥэ холботоххуна, оччоҕуна ол улахан билии буолан эйиэхэ искэр баар билиигин уһугуннаран дьиҥ туһалаах буолар. Онто тас билииҥ буоллаҕына бүгүн аахтыҥ, эн эмиэ кэрэхсэбиллээх курдук буолар, оттон сотору буолан баран умнуллан хаалар. Дьэ, итиннэ буоллаҕына биир монах, буддийскай монах олох кыра сэттэ саастааҕыттан бу өлүү диэни хайдах көрбүтүн, дьон хайдах өлөрүн, хайдах орто дойдуттан арахсарын ону кэпсиир. Кини учууталлардаах эбит, ол иһин учууталлара онно көрдөрөннөр бу киһи өлбөт, киһи барар диэн сахалыы өйдөбүлүнэн киһи барар, орто дойдуттан арахсар, онно кута-сүрэ син биир дьоно тыыннаах буолар, онно дьэ бу барар кэмиҥ орто дойдуттан арахсар кэмиҥ, өлүүнү көрсөр кэмиҥ быһырда улахан суолталаах диэн суолта биэрэн. Былыргы өттө биһи өбүгэлэрбит барахаттар олохторун олорон бэрт холкутук сотору барарым буолуо диэн ылынан билэн орто дойдуттан арахсалларын курдук. Аха былыр-былыргаттан өлүү кэнниттэн маннык буолар, оннук буолар диэн тугу даҕаны ырыҥалаабат, билбэт өттүн ымыйанан кэпсии сатаабат. Оттон тиийдэхпинэ көрүөм, тиийдэхпинэ бэйэм, ол кэм кэллэҕинэ бэйэм билиэм диэбит курдук баарын билэр уонна ол онно улахан таайыы, билэ сатааһын, төһө даҕаны көрбүөччү буоллун, төһө даҕаны ичээн буоллун, төһө даҕаны ойуун буоллун, ону дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тархатан кэпсии сатыы сылдьыбат. Киһи барыта бэйэтэ билиэхтээх, киһи барыта бэйэтэ көрүөхтээх диэн онно үрдээх дириҥ айылҕа өйдөбүлэ баар. Итини киһи өйдөөтөҕүнэ, киһи итини ылыннаҕына, бу орто дойдуга быстах кэлэн ааһар уонна хаама сүрүн бу олоххо сыала-соруга диэн үүнүү-сайдыы үтүө-мааны олохтоох кэнчээри ыччата хаалларыы бэйэ кэнниттэн диэн өйдөөтөҕүнэ онно оҕолоргор, ыччаттаргар олоҕун салҕанар диэн онно өйдөөтөххүнэ оччоҕуна букатын атын көрүү-истии, өйдөбүл үөскээн кэлэр. Биһи буоллаҕына билигин аныгы дьон бу сирдээҕи олоҕу алыс наһаа өрө туттубут. Сиртэн, дойдуттан алыс сомсон ылаары, баайы-дуолу кэрэтиһэн, сөп буоларынан тохтоон хаалбакка, бииртэн бииргэ бардар баран иһэн, аһары баай дьон алыс элбээн, билигин дьэ бу аан ийэ дойду тутула улаханнык уларыйыахтаах. Ол иһин баймалхан буолар. Ону тэҥэ хас биирдии киһи ис туруга эмиэ улаханнык уларыйыахтаах. Биһи маннык сайдыы тэтиминэн кыайан барар кыахпыт суох. Ол олох чуолкай. Наһаа ымсыы буоллахпытына, ол ымсыыбытыгар бэйэбит бахтайар, бэйэбит алдьанар, бэйэбит өлөр-сүтэр оннук аналлаахпыт сир дьоно. Уолан бүтэр уулаах, охтон баранар мастаах, орто туруу бараан дойду бу уйгута-быйаҥа даҕаны быстан хааллаҕына, киһи аймах олоҕо даҕаны сүттэҕинэ, син биир сир баар буолуо. Салгыы олох манна атын көрүҥэ хайдан баран иһиэ, онтон бу биологическай эттээх-ииннээх киһи олоҕо бэрт кыраттан тутуллан турар. Ону биһи билигин кыайан өйдөөбөккөбүт, ону кыайан ылыммаккабыт ити амбициябытын өрө тутаммыт, арааһынай политическай даҕаны амбицияларбытын өрө тутаммыт иннэ киирэн биэрэрбит элбэх. Ону айылҕа онно сөп түбэһиннэрэн салайан биэрэн билигин дьэ бу улахан аймалхан буола турар. Ол аймалханы эр киһи дьэ хайдах туруохтааҕый? Кини туруга хайдах буолуохтааҕый? Эр киһи туруга. Биллэн туран, это бу саха дьонун кытта алтыстахха. Эр дьонун кытта алтыстахха. Араас эйгэлээх дьон бааллар. Ким эрэ силовой структураҕа үлэлиир. Ол иһин Архаа аймалхан буола турар сиригэр онно командировка ийэн быһыытынан айанныыр. Ким эрэ бэйэтэ тылланан барар. Ким эрэ буоллаҕына дьэ хаччы туһугар диэн билигин аҕыйах киһи барда. Оннук эмиэ баар. Ону дьэ ол биричиинэтин быһаара сатаабакка, өскөтүнэн онно тиийбит буоллаххына, ол сэрии уотун туох да диэн ааттаабыт иһин син биир оттон хаа эстэр буоллаҕына, ракета көтөр буоллаҕына, киһи өлөр буоллаҕына, сахалыы өйдөбүлүнэн тэһэрии диэн ааттанар. Онно тиийдэххинэ эбэтэр онтон эргийэн кэлэр күннээх буоллаххына, дьэ бу көхсүттэн көнтөстөөх күн киһитэ буоларгын умнубакка, арҕаһыттан тэһииннээх айыы аймаҕа буоларгын мэлдьэспэккэ, син биир оттон киһи куттаах-сүрдээх буолан бу орто дойдуга сылдьарын тухары уонна айылҕа оҕото буолан оттон бу сиргэ баарын тухары син биир дьэ манна кини айылҕа тутулунан олоруохтаах. Онтон айылҕабыт саамай улахан тутула диэн айар-тутар аналлаах айыы киһитэ буолуу диэн. Ол аата төһө даҕаны инник аймалҕаҥҥа киирэн таҕыстаххына олоҕун онно эйигин илдьибит буоллаҕына ол кэнниттэн кыыллыйан хаалбакка илбис тыынын уһугуннарбыт буоллаххына ону уйан, ону сыһытан, ону сымнатан дьон-сэргэ ортотугар кэлэн үлэлээн-хамсаан киирэн барарга эмиэ дьэ холкутук кыыһыра кыйаханар диэни кыайан уордайар, айманар диэни тохтотон киэҥ көҕүстээх, холку туруктаах. Дьэ бу маны киһи икки туруктаах буолуохтаах. Олора эр киһини этэбин. Олора киһи көмүскэнэр кэмигэр, олох туһугар охсуһар кэмигэр, хайаан даҕаны кыылын уһугуннаран, илбис киллэрэн, илбис уһугуннаран, оннук бэйэтин көмүскэнэр кыаҕа хайаан да баар буолуохтаах. Ону уйар кыахтаах буолуохтаах. Ол аата илбиһирэн баран кини кыылын уһугуннаран баран, кыылын кыайан, кыылын сыһытан, эмиэ төттөрү һымнаан, уоскуйан холкутан, оҕоҕо, дьахтарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ холкутунан, сымнаҕаһынан. Тоҕо диэтэххэ, бу киһи ньиэрбинэй систиэмэтэ өрө кыйахана сылдьар буоллаҕына, киһи этэ-сиинэ алыс наһаа күүрэ сылдьар буоллаҕына, ону тулуйбат аналлаах. Ол иһин буоллаҕына, биэһин алтыан ааһан баран, эмискэ күүрэ сылдьар дьон, наар күүрэ, наар ыгылыйа сылдьар дьон эмискэ сүрэхтэрэ тохтоон дуу, тымырдара быстан дуу баран хаалаллар. Ол иһин эр киһиэхэ бу сааһырыыны ылыныы диэн хатаан сааһырыы, хатаан бу кэллэ эмиэ көрөр. Олоххо олох бэйэтин аналын быһыытынан олоххо хайа баҕарар кэмҥэ ол аата киһи бу олоҕун хайа баҕарар кэмигэр оҕо сааһыгар, эдэр сааһыгар, орто сааһыгар, сааһырар кэмигэр барытыгар тэбис-тэҥҥэ буолан. Мин билигин холобура бэйэм көлүөнэ дьоммор этэбин. Биһиги биэһэммитин ааспыт, алта уоммутун ааспыт дьон билигин сааһырыы кэмигэр үктэнэн иһэбит. Аргыый аҕайдык биллэн туран биэһэннэрин ааспыт дьон эдэрбит диэхтэрэ. Ол гынан баран буоллаҕына иһин биир сыыйа-баайа кэллэр кэлэн иһэр. Ол кэмҥэ киһи холкутаан, сымнаан, кэҥээн, олохтон дуоһуйан астынан финиш курдук спортивнай термининэн эттэххэ, бааһынайдыы саҥардахха финишка чугаһаан кэлэн эрэр киһи курдук. Эдэр сылдьан биллэн туран, оттон этиҥ-сииниҥ үчүгэй буоллаҕа дии. Өйүҥ-санааҥ онно барыта иннигэр буолан чэпчэки. Онтон дьэ бу орто ааскын ааспытын кэнниттэн онно көрдөрөр. Эн хайдах олоҕу олорбутуҥ? Ол иһин дьэти олоххо түмүк диэн, түмүктээһин диэн, түмүккэ кэлии диэн. Ол үрдэ улахан суолталаах. Үрдэ улахан манна сатаан сааһырыы диэн, сааһырыыны сатаан ылыныы диэн. Үрдэ улахан бу дьиҥ олоҕу хайда олорбуккун көрдөрүүтэ, дьиҥ көрдөрүүтэ бу буолар. Ол иһин бу орто дойдуга кэлэн ааспыт суолуҥ-ииһиҥ эн сааһыран истэҕин ахсын туругуҥ хайдаҕыттан ол онтон көстүөхтээх. Ол иһин биһи бэйэбит да билбэппитинэн үөрэн мичилийэ сылдьар кырдьаҕастары көрдөхпүтүнэ аҕыһуончалаах, үрдээх үчүгэй туруктаах, үөрэн мичилийэ сылдьар оҕолорун алгыстыы, ыччаттарын кэскиллэрин кэҥэтиһэ сылдьар холку бэйэлээх кырдьаҕастары көрдөхпүтүнэ тоҕо эрэ ис-испититтэн үөрэбит, кинилэргэ тардыһабыт, кинилэри хайда эрэ кэрэхсии астына көрөбүт. Дьэ бу киһи ис кэрэтэ диэн дьэ бу буолар. Онтон эдэр сылдьан дьэ кыайан-хотон, үөрэн-көтөн кэлэн баран, ырыыны сылдьан баран кыратык сааһыран кыйахана сылдьар буоллаҕына, бу киһи олоҕу олорботоҕун курдук көстөр. Барыттан бары тырыттаҥныы сылдьар буоллаҕына, барыттан бары кыыһыра, кыйахана сылдьар буоллаҕына. Хайдах даҕаны кэм кэлбитин иһин, хайдах даҕаны күн-дьыл турбутун иһин, хайдах даҕаны аартыгы айылҕа арыйбытын иһин, киһи син биир бу олоххо махтала, олоххо дьулуура, олоххо тардыһыыта хайаан даҕаны күүстээх буолуохтаах. Саха киһитэ хоту дойдуга, хоту дойду хонноҕор төрөөбүт-үөскээбит, онно тэнийбит буолан, ол күүһүрдэ улахан. Ол иһин баҕарыам этэ мин дьэ дьоммор-сэргэбэр бу кэм, кэрдии хайдах даҕаны кытаанах кэми аҕалбытын иһин, хайдах даҕаны күнү-дьылы тосхойбутун иһин Бу кэлэн ааһар кэрэ кэмнэри, орто дойдуга олорон ааһар үтүөкэн күннэри хас биирдии күнүн-дьылын, түгэнин сыаналаан, ылынан, ол аата олох кыыһырбакка сылдьыы диэн буолбатах эн биир. Эн биир эт киһи элэйэр, сыа киһи ылайар, хайаан эрэ кыйаҕанар, хайыыр. Ол гынан баран сүрүн тутула Эн биир махталынан буолуон наада. Оччоҕуна дьэ киһи үөрэн-көтөн, астынан дуоһуйан бу олоххо олорон ааспыт суолун-ииһин хаалларан кута-сүрэ улаханнык сайдар эбит. Ити курдук уонна оттон бу видео Түмүгэр дылы көрөн кэлбит буоллаххына, аргыый аайда дьэ билигин олорон эрэҥҥин холкутаа, һымнаа, хараххын сим, бу киэҥ эбэни көр, айылҕанан аар. Ис-искиттэн сымнаан, хомус тыаһыгар холбоһон, аҕалыы тыыҥҥа кыттыһан Үөрэн-көтөн астынан, туругун бөҕөргөөтүн, өйүҥ-санааҥ сымнаат. Дьэ, этэҥҥэ буолуҥ.